Komutanım yetişebilecek miyiz? İnşallah. Bir şey yapmamız lazım. Komutanım hepsi boğulacak. Yapacak bir şey yok, giriyoruz. Hadi. Komutanım dayanamayacaklar. Olduğunuz yerde kalın. Hareket etmeyin. Hazır mısın? Hazırım komutanım. 3 deyince. 3. Yardım edin. Yardım edin. Geliyoruz, sakin olun. Bu insanların tek umudu biziz Keşanlı. Burada batmalarına izin vermeyeceğiz. Yardım et. Ne zaman izin verdik ki şimdi vereceğiz komutanım. Kurtarın bizi. Mazlumun duasını almadan şehit olmak yok. Sakin olun, tek tek hepinizi çıkaracağız. Yardım et. Atıyorum. Sal avcı! Devam et. Sal! Hareket etmeyin. Sakin olun. Kıpırdamayın, batarsınız. Dayanın. Hepinizi kurtaracağız. Yardım et. Hepinizi alacağız. Avcı sal avcı! Bacım! Kurtar bizi oğlum. Bacım! Kurtar. Gel ablacığım. Koş! Çek. Oğlum. Yavaş. Dayan bacım! Dayan! Tuttum bacım. Çek avcı! Ne oldu? Kötü bir haber mi aldınız? Yo yani... Kampta bir hastam fenalaşmış. Onun için aradılar. Öyle mi? Geçmiş olsun. Aslında benim şimdi kampa gitmem lazım. Bu işleri sonra halledebilir miyiz? Tabii ki. Dilerseniz ben bırakabilirim sizi kampa. Yok hayır ben kendim giderim. Yolumun üstü, problem Hayır olmaz. kendim gidebilirim. Gel. Çok pardon ben biraz gerildim de. Yok, önemli değil. Hastalarınıza bu kadar değer vermeniz iyi bir şey. O zaman daha sonra tekrar haberleşiriz. Tabii. Ben çıkmadan bir kez daha banyonuzu kullanabilir miyim? Tabii. Tabii ki buyurun. Teşekkür ederim.
Rıza Bey, kusura bakmayın rahatsız ediyorum ama benim biraz acelem var. Kampa gitmem lazım. Pardon, hemen çıkıyorum. Tamam. Komutanım babamı kurtarın. Komutanım. Baba dayan. Komutanım kurtarın. Avcı sal avcı. Komutanım babamı kurtarın. Oğlumu kurtarın. Alacağız. Hepinizi alacağız. Sakin olun. Hepinizi alacağız. Aşık tut. Avcı sal. Tuttum. Beni bırakın. Oğlum adını evladım. Merak etme. Merak etme amcacığım. Hepinizi alacağız. Onu da alacağız. Amca, bu bataklıktan hepinizi çıkaracağız. Ha gayret. Ha gayret amca. Abi. İyi misin Çaylak? İyiyim abi iyiyim. Bitiyor asıl. Abi son demlerim. Dayan, az kaldı, dayan. Geldim komutanım. Geçti. Kalk amcacığım, geçti, kalk. Geliyorum. Kalk geçti. Kalk. Keşanlı bir dakika. İyi misin? Ellerimiz parçalandı. Çok vaktimiz yok. Bu böyle olmayacak. Ne yapacağız abi? Sar oğlum elini. Hazır mısın? Hazırım abi. Hazırız! Komutanım! Sağ ol! Devam et. Sizi rahatsız edecek bir şey mi yaptım? Yo, hayır. Demin de söylediğim gibi benim çok acil kampa gitmem lazım. Bakmayacak mısınız? Bakacağım tabii, bakacağım. Alo. Bahar, iyi misin? Adam bir şey yapmadı değil mi? Yo, ben şimdi çıkıyorum yola. Avukat bey de gidiyor zaten. Tamam, ben de gelmek üzereyim. Bir şey anlamadı değil mi? Yok zannetmiyorum. Tamam, ben gelince hastaya müdahale edeceğim zaten. Ben size bilgi veririm. Tamam, hoşça kalın. Babanız ne kadar fedakar bir doktor olduğunuzdan bahsetmişti. Öyle mi? Babamın başka birine benden bahsettiğini hiç düşünmemiştim. Emin olun, sizi çok severdi. Görüşmek üzere. Az kaldı. Avcı çek! Çek avcı!
olmayacak, bırak! Sal! Keşanlı ne yapıyorsun? Komutanım, başka türlü olmayacak. Ya batacağız ya çıkacağız. Keşanlı dikkat et. Dayan. Yatın yere! Dikkat edin! Yere yatın! Tamam, sakin olun. Tamam. Herkes iyi mi? Yakaladım. Tamam, sakin, geçti. Tamam. Nereden geldi o? Komutanım, arkadan geldi. Silahları toplamıştık ama. Demek ki toplamamışsınız. Tamam, geçti. Sakin. Abi. Yardım edin. Hadi. Abi! Keşanlı! Abi! Keşanlı! Komutanım, kalın orada gelmeyin. Dayan! Keşanlı! Çek! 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 Atıl! Gelmeyin komutanım. Saçmalama oğlum, dayan! Ben çıkamam artık buradan. Keşanlı dayan! Komutanım, ölümü burada bırakmayın. Şehitle gömüle. Abi dayan! Keşanlı! Bayrak. Bayrak. Keşanlı dayan! Keşanlı! Çek! Çek! Komutanım, bayrağı alın. Keşanlı! Komutanım. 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 Geldim! Keşanlı! İyi misin? İyiyim. Biraz çamur yuttum da. Burada bizim Aslanım benim. vatanımızın toprağı. Çekil! Ben bu timin başında olduğum sürece sana ölüm yok Keşanlı. Sana ölüm yok. Kulağım. Kulağım. Keşanlı elini ver. Kalk abi hadi. Çaylak su ver. Abi gel. Tamam. Böyle geçin abi. Abi gel, abi gel. Abi iyi misin? Tamam abi. Abi. Dök. Keşanlı iyi misin? İyiyim. Abi iyi misin? İyiyim. Öldü mü o şerefsiz? Aşık halletti, merak etme sen. Sadece Çolak değil. Adamlara da 9 canlı çıktı ya. İyi misiniz siz? Her şey yolunda mı? İyiyiz komutanım, iyiyiz. Allah ne muradınız varsa versin. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Bizden 1000 kere Allah razı olsun. dileğiniz varsa versin. Allah sizden razı olsun. Sağ olun. Allah Mehmetçiğimizi korusun komutanım. Dileyin bizden ne dilersiniz komutanım. Canınızın sağlığı. Dua edin yeter. Hadi toparlanalım. Şahit abi. Keşanlı. Abi. Keşanlı. İyi misin oğlum? Kanıyor. Çok fena kanıyor. Ne? Şanlı. Kanıyor. Abi. Tamam sakin ol. Tamam sakin ol. Tamam oğlum. Tamam.
Keşanlı, oğlum. Buraya. Tamam. Tamam. Keşanlı. Telefonu var. Aşık müdahale et. Efendim Yavuz? Komutanım çok acil helikoptere ihtiyacımız var. Yaralımız var. Kim? Keşanlı. Durumu nasıl? Silahlı yaralanma mı? Silahlı yaralanma değil, kulağından kan geliyor. Çok acil helikoptere ihtiyacımız var. Tamam. Hemen bölgeye helikopter sevk ediyorum. Ambulans da burada hazır bekliyor olacak. Tamam. Tamam hadi. Tamam. Çok fena kulağı kanıyor. Teknik müdahale edilmesi lazım. Acilen kanın içeriden absüre edilmesi lazım. Tamam, helikopter geliyor. Hadi. Kaldır! Bayıldı abi! Oğlum! Eylem, ne oluyor? Kim bu adam? Bilmiyorum ama öğreneceğiz. Nasıl? Fotoğrafını çektim. Ya bu adamın avukat olmadığını nereden biliyorsun? Bahar, ben bu adamın avukat olmadığından eminim. Ama ne olur nereden bildiğimi sorma. Ya kafayı yiyeceğim ya. Bu adam benden ne istiyor olabilir? Bana kalırsa eğer senin peşinde olsaydı... şimdiye kadar çoktan ölmüş olurdun. Neyin peşinde o zaman? Yavuz. Yavuz'un peşinde o zaman. Emin misin? Yani bilmiyorum ama eşiniz deyip durdu. Tamam, hemen Yavuz'u ara. Açmıyor. Polisi arıyorum. Dur, polisi arama. Bekleyelim en azından Yavuz'a ulaşana kadar. Ya adam Yavuz'un peşinde. Ya biz Yavuz'a ulaşmadan ona ulaşırsa? Bahar, güven bana, biraz bekleyelim. Gerçekten, adamı uyandırmayalım. Ya ben kafayı yiyeceğim ya. Nasıl böyle sakin durabiliyorsun? Meslek sırrı diyelim. Madem konuşmayacaksınız, benim de sabrım buraya kadar. Ne yapalım? Günah benim üzerime olsun. En azından ülke sizin gibi pisliklerden arınmış olur ha? Dur yapma, konuşacağım. Konuş. Çolak nerede? Çolan yerini bilmem ama Kuşkopan Tepesi'nin yamacında bir mekan var. Çolan ana depolarından biri. En büyük depolarından biri orası. Doğru söylediğini nereden bileceğim? Ha? Sana yemin ederim ki doğru söylüyorum. Yemin verip dinle, imanla dalga geçme.
Sözünüzün eri adamlarmışsınız gibi. Bizi öldürmeyeceksin değil mi? Bak, Çolak sana ne kötülük yaptıysa yaptı. Biz sana hiçbir kötülük yapmadık. Bizim hiçbir günahımız yok. Canımın da günahı yoktu. O bu dünyadaki en günahsız insanlardandı. En günahsız. Türk askeri, imdat! Kurtarın bizi! İmdat! Kurtarın bizi! Hey yarabbim. Bir de kurtarın bizi diyor. Ay maşallah. Yiğitler boş durmuyor. Giriyoruz. Bu ne şimdi? Hayatımızı kurtardınız. Birisi bize hediye bırakmış komutanım. Sizi bu hale kim getirdi? Çolak'ı arayan bir tane adam. Türk askeriydi. Türk askeri mi? Nerede görsem tanırım. Sus lan, nerede görse tanırmış. Sanki kankamız. Etrafa iyice bakın. Bu işin içinde bir iş var ama anlarız. Ne oldu? Biz de bilmiyoruz. Birden kulağından kan gelmeye başladı, sonra yığıldı. Tamam siz burada kalın. Keşanlı iyi olacaksın oğlum. Ne oldu? Durum nasıl? Bilmiyoruz komutanım. Müdahale ediyorlar. Hepsi benim yüzümden oldu. Operasyonun çıkmasına izin vermeyecektim. Kendini suçlama. Mücahit sağlam çocuktur. Atlatacak. Atlatır da komutanım. Kulağına bir şey olursa. Görevden uzaklaştırılırsa kafayı yer. Uzaklaştırıldığımızda kafasına sıkıyordu. Sakin ol. Görev ne gerektiriyorsa sen onu yaptın. Durum acildi. Efendim Bahar. Yavuz, neredesin? Hastanedeyiz. Ne oldu? Keşanlı yaralandı. Nasıl ya? Durumu iyi mi? Müdahale ediyorlar bilmiyoruz. Tamam, ben hemen geliyorum. Yok biz buradayız Bahar. Gerek yok. Ya geliyorum dedim. Bak, sana çok önemli bir şey söylemem lazım. Ne? Çok önemli ama şimdi telefonda söyleyemem. Eylem var yanında. Biz şimdi hastaneye geliyoruz, tamam mı? Tamam. Önemli bir durum mu? Bilmiyorum sesi çok telaşlı geliyordu. Eylem de yanındaymış. Eğlen mi? Evet. Ne kadar kaybımız var? Maddi mi? Yoksa manevi mi? Ne güzel sordun onu öyle. Maddi kaybın hiç önemi yok. Birkaç tane silah. Onları gizli fonlardan, örtülü ödenekten, uyuşturucudan,
Size verdiğimiz petrol kuyularından çıkandan anında çözeriz. Vay. Çok iddialı. Yıllardır bu topraklarda neden savaşıyoruz sanıyorsun sen? Sizinkine tabii savaşmak demeyelim de tam. Bu zenginliğin kıymetini bilmiyorlar. Şu üzerinde durduğumuz toprakların altında kaç ton petrol rezervi var biliyor musun? $505 milyar. 30 trilyon dolar. Çok olduğunu biliyordum. Ama bu kadar çok olduğunu bilmiyordum elbette. Bu nedenle maddi tarafın önemi yok. Kaç köy kaybettik, bana o lazım. Şimdilik fazla değil. Önemimi aldım ben. Merak etmeyin. Türk askerine dikkat et. Sakın dalga geçme. Savaşırken de, konuşurken de ciddi ol. Beyler, devlet kurmasını istediğiniz bir adam için biraz fazla hafif kalmadı mı bu öğütler? Türk askeriyle nasıl muhatap olacağımı siz anlatmayın bana. Çok rica edeceğim. Muhakkak biliyorsundur. Seni bu sebeple seçtik zaten. Ama bulunduğun konum her geçen gün daha da çok ağırlaşıyor. Biz sadece burada yeni bir devlet kurmak peşinde değiliz. Bölgenin demografik yapısını da değiştirmek istiyoruz. Yani hiç yaşamadıkları ve hiç yaşlanmadıkları bir toprak üzerinde hak da iddia edemezler diyorsun. Vay, güzel kafa. Aynen öyle. İşte ancak o zaman gerçekten gidin buradan deme hakkına sahip olabiliriz. Güzel. Planınız nedir? Planımız? Planımız şu. Türkiye sınırına yakın bütün köylerin nüfus kayıtlarını ve tapu kayıtlarını sileceğiz. Tabii senin yardımınla. Sonra? Sonra yarın yapılacak büyük toplantıya katılacaksın. Orada gerçek bir devlet başkanı adayı olarak bu işi organize edenlerin karşısına çıkacaksın. Yüzlük kuyruğuna geldik ha. Yeni devletin sınırlarını herkese ilan etmenin vakti geldi. Kanla çizilip petrolle yıkanan sınırlar. Yeni gerçek Orta Doğu. Bize başka şans bırakmadılar. Tabii burada kan tarafı senin daha çok hoşuna gitti. Bazen beni çok yanlış tanıdığını düşünüyorum sevgilim. Seni çok iyi tanıyorum sevgili Çolak. O kadar iyi tanımamış olsaydım benimle aynı tarafta nefes alıyor olmazdı. Yavuz. Keşanlı nasıl? Ameliyata aldılar. Neden? Kulağı kötü durumda. Sizin bu haliniz ne? Sesin kötü geliyordu telefonda. Şu babamın avukatı vardı ya. Gerçek avukat değilmiş. Nasıl yani? Gerçek avukat bu. Ama benimle görüşmek isteyen adam bu değil. Bir dakika ya. Siz şu olayı bir baştan anlatsanıza. Adam benimle aynı otelde kalıyordu. Lobide Bahar'la telefonla konuşurken duydum. Yüzü bir yerden tanıdık geldi. Daha önce Fransa'da bir operasyonda karşılaşmıştım galiba ama ne bir delil ne şüphe vardı elimde. Adam terörist mi yani? Bilmiyorum. Neyse şüphelendim, araştırdım. Gerçek avukat değilmiş, adamın yerine geçmiş. Derdi neymiş peki? Seni öldürmek. Ne diyorsun sen Bahar?
Bana sürekli Yavuz'u sorup durdu. Eğer derdi Bahar olsaydı bunu yapmak için imkanı da zamanı da vardı. Kim bu adam komutanım? Eşkalini tarif edebilir misiniz? Bahar'dan çıkarken fotoğraflarını çekmiştim. Pardon, ajan olduğunu unutmuşum. Ver. O kelimeden pek hoşlanmıyorum yalnız. Bakalım neye benziyor. Agah bu. Ne diyorsun komutanım? Bir şeyden şüphelendi mi? Sanmıyorum. Ben de kampa gitmem lazım diye gönderdim. Adam hala otelde kalıyor. Yani polise haber vermeden seni bilgilendirelim dedik. İyi yapmışsınız. Gidip alalım mı komutanım? Eğer gerçekten Agah'sa sıradan biri değil. Uyandırmamamız lazım. Bu adamın numarası var değil mi sende? Evet. Tamam, şimdi arayıp tekrar buluşmak istediğini söyle, eve davet et. Emin misin? Evet, eminim. Çağır. O bize sürpriz yapacaktı, biz ona yapalım. Alo Rıza Bey. Merhabalar Bahar Hanım. Nasılsınız? Hastanızın durumu nasıl oldu? Teşekkür ederim. Korkulacak bir şey yok. Aman ne güzel. Tekrar geçmiş olsun. Sağ olun. Bugün müsaitseniz tekrar görüşebilir miyiz? Şu evrak işlerini halledelim. Tabii ki müsaitim. O yüzden hala Karabayır'dayım zaten. Hah, tamam süper. Ben sizi evde bekliyorum o zaman. Siz hala kampta mısınız? Evet kamptayım. O zaman şöyle yapalım, siz eve kadar zahmet etmeyin. Kampa yakın bir çay bahçesi var, orada buluşalım. Çay bahçesi mi? Yo, kampa yakın bir yer olmasına gerek yok. Ben evde bekliyorum sizi. Çay bahçesi daha iyi olur. Hem ben de oraya yakınım zaten. O zaman 2 saate kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çay bahçesi diye tutturdu. 2 saat sonra buluşalım dedi. Ben de şüphelenir diye bir şey söyleyemedim. Çoktan şüphelenmiş olabilir mi? Adımını sağlam atıyor da olabilir. Şüphelense kabul etmezdi. Nasıl manyak olduğunu bilmiyoruz ki. Anlayacağız. Tamam, adam çok tehlikeli olabilir. Sen Bahar'ın yanından ayrılma Eylem. Biz de gidip Erdem komutanla konuşalım. Ateş, nasılsın? Komutanım. İyi misin? Ben iyiyim komutanım. Keşanlı nasıl? İyi olacak. Komutanım, acil durum. Robot resmi olan herif Karabayır'da. Agah mı? Aynen. Yani eğer gerçekten Agah'sa. Bahar üzerinden bana ulaşmaya çalışmış. Neden özellikle size komutanım? Bilmiyoruz, öğreneceğiz. Bir buluşma ayarladım. Ama uyanık sivillerin olduğu bir yerde buluşmak istedi. Ne kadar zamanımız var? 2 saat. Hadi beyler karargaha. Dur oğlum, sen nereye gidiyorsun? Komutanım iyiyim ben. İyi falan değilsin. Sen Keşanlı'nın yanında dur, birimiz burada dursun. Tamam komutanım. Hafızla hiç konuştun mu? Bir kere konuştum, sesi fena gelmiyordu. Acaba dinlen demekte bir hata mı yaptık? Niye ki? Bir delilik yapmasın. Hafız'ın bir delilik yapacağını sanmıyorum komutanım. Ama ağır bir travma geçirdi. Arada bir yoklamakta fayda var. Hedefimizdeki adam bu. AG olduğundan şüpheleniyoruz. Sancar'ın verdiği robot resimle birebir örtüşüyor. Yaklaşık 1 saat sonra çay bahçesinde olacak. Henüz bizden şüphelendiğini sanmıyorum. Dikkatlice girip adamı canlı ele geçirmemiz lazım. Bu adamın söyleyecekleri çok önemli. Büyük Bey'in arkasında bıraktığı bütün kirli işlerin anahtarı olabilir. Çay bahçesinde çok fazla sivil olacak o zaman. Organize şubeden ve terörle mücadele eden polis arkadaşlar sivil olarak güvenliği sağlayacaklar. Ama biz yine de etraftaki bütün vatandaşları tehlikeli bölgeden dışarı çıkarmalıyız. Olası bir çatışma riskini göze alamayız. Biz de sivil olacağız. Önceliğimiz sivillerin güvenliği, unutmayın. Emredersiniz. Hadi gazanız mübarek olsun. Sağ ol. Siz de sağ olun.
Senden haber gelmeyince merak ettik. Merak etmeyin. Bugün çözülecek. Haberlerden takip edersiniz. Yavuz Karasu'ya çok güzel bir sürpriz hazırladım. Güzel. Yarınki toplantı mesajımızı aldın mı? Evet, aldım. Bu tarz toplantılara katılmayı pek sevmiyorum. Ama madem çağırmışsınız, geleceğiz. Gelmelisin. Artık uzun süre bölgede çalışacaksın. Burayı tamamen yeniden dizayn ediyoruz. Senin gibi adamlara ihtiyaç var. Duruma hakim olman için toplantı önemli. Nasıl isterseniz. Dur. Hop hop hop. İndir şu silahı evlat. Kimsin? Munzur Efe. Munzur Efe derler bana burada. Evlat indir şu silahı. Şeytan doldurur. Şeytanın bizim silahımızda işi olmaz. Asker misin sen? Niye sordun? Ateş yaktım da az ötede. Eğer askersen soframa buyur edeceğim. Yoksa var yoluna git. Elinde silahla derdin dert değil, yolun yol değildir. Heyecanlı mısın? Ne? Bugünü resmi olarak devlet kuracaksın. Artık Çolak lakabını kullanmana gerek kalmayacak. Ben lakabımdan memnunum. Ben de. Ama artık korku salmayacaksın. Adalet ve merhamet dağıtacaksın. Sen inanıyor musun bu söylediklerine? Bu işin sonunda başka türlüsü mümkün değil sevgili Çolak. Artık roller değişiyor. Aga, şu gözlüklerini çıkar da bana bir daha bir bak hele. Rol yapacak birine benziyor muyum? Yapmak zorundasın canım benim. Bu işin şakası yok. Büyükelçiyi duydun. Sınırlar yeniden çiziliyor. Bu iş için milyar dolarlar harcanıyor. İşin ciddiyetine varsan bence iyi olur. Ben işin ciddiyetinin farkındayım. Fakat ne o büyük elçiye ne de sana güvenmiyorum. Sıkıntı orada. Ben de sana güvenmiyorum. Senin deyiminle Merhaba. Buyurun. Yavuz Karasu ben. Bahar Hanım'ın eşiyim. Merhaba Yavuz Bey. Kusura bakmayın, sizin geleceğinizi bilmiyordum. Ben avukat Rıza Demirci. Memnun oldum. Buyurun. Bir şey içer misiniz? Bakar mısın? Buyurun efendim. Beyefendiyle ilgilenir misiniz? Tabii ki. Ben bir çay alayım, açık olsun. Hemen getiriyorum.
Biz hesap istememiştik ki. Teşekkürler. Bu ne şimdi? Yazıyor işte. Allah Allah. Kamera şakası falan mı bu? Kardeşim ne yazıyorsa öde ve kalk. Ha, sen ciddisin. Şaka yapıyor gibi bir halin mi var? Vallahi var da. Neyse. Manyamış burası. Ne zamandan beri Karabayır'da görevdesiniz? Görevlisiniz derken? Tabii pardon. Ben Yıldırım Bey'in avukatı olduğum için sizinle ilgili biraz bilgi sahibiyim. Özel kuvvetlerde görevli olduğunuzu biliyorum. Ne güzel. Uzun süredir diyelim. Görevinizle ilgili de bir şey paylaşmıyorsunuzdur tabii. Yani. Bahar Hanım ne zaman gelecek? Birazdan burada olur. Tam olarak neyle ilgiliydi bu miras meselesi? İşte ben de onunla ilgili bir şey paylaşamıyorum. Bu gizlilik meselesi falan. Bahar Hanım gelsin, oturalım. Eğer izin verirse konuşuruz, size de anlatırız. Anladım. Tamam. O zaman konuşacak pek fazla konumuz yok. Yani illa iş konuşmak zorunda değiliz. Ama siz askerlerin pek fazla hobisi de olmuyor. Zaten sabah akşam tetikte olmak hayatta yeterince zorlaştırıyordur. Maalesef. Hele bugünlerde. Terör yanı başımızda bile kendini belli etmişken. Ama problem değil. Halkımız rahatça ve güvenle yaşamına devam etsin. Biz eğlenmesek de olur. Ne kadar fedakarsınız? Fedakarlık olsun diye değil beyefendi. Görevimiz olduğu için yapıyoruz. Vatan görevi bu. Bugün bizde, yarın sizde, öyle değil mi? Tabii. Öyle. Bakar mısın? Buyurun efendim. Lavabo ne tarafta acaba? İçeride sağda. Teşekkür ederim. Rica ederim. Yavuz Bey, müsaadenizle.